السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الكمال والجلال، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله المتصف بمحاسن الخلال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الزمان. Para jamaah saya, tafsir ayat ke-10 saking surah Al-Ahzab. Idza ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idza zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا ثم زاد الأمر تفصيلا وبيانا. Kemudian Allah menambah perkara ini tafsilan perinciannya, wabayanan dan kejelasannya. Allah menambah perkara perang Khandaq. Di firman Allah itu ditambah perinciannya dan kejelasannya. Faqala, Allah berfirman, idza ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Ketika mereka pasukan-pasukan sekutu terdiri dari kaum Yahudi, Banu Quraidah, kaum Quraisy, Ghatafan, dan yang mengikuti mereka. Hina ja'atkumul ahzab, ketika datang kepada kalian al-ahzabu, pasukan-pasukan sekutu, min ahlal wadi, dari atas lembah, min jihatil masyrik, dari arah timur, dari arah timur di atas lembah. Wa kanu min Ghatafan, dan adalah mereka pasukan dari Ghatafan. Dari Ghatafan menyerbu dari arah timur. Wa man taba'ahum, dan orang-orang yang mengikuti mereka, min ahli Najdin, yaitu penduduk Najd. Penduduk Najd juga ikut mereka, membantu mereka. Wa min Bani Quraidah, dan dari Bani Quraidah. Wa Nadhiri, dan Bani Nadir, minal Yahud, yaitu kelompok dari orang-orang Yahudi. Bani Ghatafan, Najd, Bani Quraidah, Bani Nadir. Ini berkelompok menyerang dari arah timur. Wa min asfalihi, dan dari bawah lembah, min qibalil maghrib, dari arah barat, dari arah sebelah barat. Wa kanu min Quraisy, yaitu mereka dari pasukan Quraisy, wa man syaya'ahum, dan orang-orang yang mengikuti mereka, orang-orang yang mengiring mereka, minal ahabish, itu orang-orang dari berbagai macam suku. Ahabish itu orang-orang dari banyak suku, atau Ahabish itu adalah orang-orang yang pernah membuat kesepakatan di gunung
Habsyi, yaitu gunung yang ada di bawah kota Mekah. Selain itu orang Quraisy, Bani Kinaanah dan suku Khuza'ah itu berkumpul, tahalafu, mereka bersumpah untuk bersatu menghalau musuh-musuh mereka. Mereka kalau seperti sekarang itu negara-negara dalam yang mengadakan perjanjian persahabatan, ini namanya Habsyi. Mereka bersekutu dari kaum Quraisy, Bani Kinaanah, Khuza'ah dan yang lainnya. Wa Bani Kinaanah, dan dari Bani Kinaanah, wa ahli Tihamah, dan penduduk Tihamah. Penduduk pegunungan yang ada di sana ya. Wa idz zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadunnuna billahi dzununa. Wa idz zaghatil absar, dan ketika wahina malat al absar an sananiha, dan ketika menyimpang al absaru pandangan mata an sananiha dari jalannya. Mata itu enggak bisa lurus, mata itu bolak-balik. Dia itu karena takut, bingung, tidak bisa satu fokus satu arah. Wan harafat, dan membelok an mustawa nazriha, dari lurusnya pandangan mata. Hayratan, karena bingung, wa dahsyatan, dan karena panik. Dahsyat itu menemui suatu perkara yang tidak disangka-sangka. Ini dahsyat, panik. Ketika mata-mata itu tidak bisa fokus satu arah karena panik. Orang kalau panik itu matanya itu jelalatan ya. Tidak bisa satu arah. Sebab bisa saja ya, bahaya datang dari depan, bisa dari belakang, bisa dari kanan, bisa dari kiri, bisa dari atas atau dari bawah. Wa khaufan nasu khaufan syadida, dan orang-orang takut khaufan syadidan, dengan takut yang sangat. Mereka para sahabat kaum muslimin itu sangat takut, dan orang-orang yang ada di Madinah tetangga Rasul itu sangat takut. Wa fazi'u faza'an 'azima, mereka kaget dengan kaget yang agung, kaget banget. Wa dzunnu mukhtalifadz dzunun, dan mereka menyangka dengan macam-macam persangkaan. Ada yang menyangka ini gimana ya, apa agama ini sudah berakhir sekian saja bagaimana ya? Apakah ini akhir dari cerita agamanya Nabi Muhammad? Apakah ini akhir dari sejarahnya kota Yathrib, kota Madinah? Apakah ini adalah akhir ya dari peradaban yang dibangun di Madinah? Wa minhum mu'minun, sebagian dari mereka ada orang yang mukmin, yang percaya, mukhlisun, dan yang ikhlas. Yastanjizullah wa'dah, dia mengharap lestarinya janji Allah. Mereka mengharap, dia orang mukmin ini mengharap janji Allah didatangkan pada waktu itu. Fi'ilai dini, yaitu meluhurkan agama Allah. Allah berjanji akan meluhurkan agamanya. Wa nusrati nabihi, dan menolong nabinya. Wa yaqulu, orang mukmin itu berkata, hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluh, ini adalah yang dijanjikan oleh Allah dan oleh Rasulnya. Nah, ini janji Allah nih. Allah kalau mau meninggikan agamanya ini dicoba dulu. Kalau sudah dicoba lulus ya, ini akan
mulia ya. Jadi kita semua harus paham ya bahwa sungguhnya ketika Allah ingin memuliakan seseorang itu biasanya dicoba dulu dengan beberapa cobaan. Itu sudah biasa ya. Cobaan-cobaan. Dan aslinya cobaan Allah yang selalu ada pada kita adalah cobaan kita itu ya diwajibkan melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangannya. Ini juga cobaannya. Kalau orang itu taat pada Allah, selalu melakukan perintahnya, menjauhi larangannya, dia berarti sudah dicoba, sudah diuji, sehingga nanti tidak dapat cobaan lainnya. Hidupnya penuh dengan kedamaian, ketenangan. Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang ini orang yang lulusnya ujiannya. Dan kita ya ingin dapat surga juga diuji di dunia ini, diujinya. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum matsalul ladzina khalau min qablikum. Apa kalian menyangka bisa masuk surga dan tidak datang kepada kalian perumpamaan atau sifat-sifat orang-orang yang ada sebelum kalian. Orang dulu itu diuji masadhumul ba'sa wadh-dharra wa zulzilu. Diuji dengan kelaparan, diuji dengan peperangan. Dan mereka itu digoncang-goncang. Sampai Rasul, para sahabat itu sampai bertanya, kapan pertolongan Allah? Kapan pertolongan Allah? Allah mengingatkan pertolongan Allah itu dekatnya. Allah hanya mendatangkan pertolongan itu sesuai pada waktunya, supaya pertolongan itu datang dalam keadaan sangat indah. Pertolongannya Allah itu indah. Ala inna nasrallahi qarib ya. Orang mukmin kembali lagi ya, menyangka bahwa Allah akan melaksanakan janjinya. I'la'i dinihi wa nusrati nabi, menolong nabinya ya. Wa yaqulu, orang mukmin itu berkata, hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluh. Ini adalah apa yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya ya. Allah menjanjikan ya, Allah akan menolong Rasulnya, Allah akan menolong agamanya. Wa minhum munafik, sebagian dari mereka ada orang munafik. Wa fi qalbihi marad, di hatinya ada penyakit. Yadhunnu, dia menyangka anna Muhammadan wa ashabahu sayusta'salun, menyangka bahwa sesungguhnya Muhammad dan para sahabatnya sayusta'salun, mereka akan diberantas, akan dipunahkan dari muka bumi. Punah, tidak ada sisa dari muka bumi. Orang-orang munafik itu, wah ini Muhammad di sini habis ini. Wa yastaulil musyrikuna 'alal Madinah, dan orang-orang musyrik menguasai Madinah. Anggapan mereka orang musyrik nanti akan dikuasai Madinah, dijajah oleh orang-orang musyrik. Wa ta'udul jahiliyatu siratal ula, dan jahiliyah akan kembali siratal ula, pada jalan yang pertama. Maksudnya kembali seperti sedia kala. Ini Madinah akan jadi orang jahiliyah lagi ya. Tidak ada agama, tidak ada kitab, tidak ada ulama, akan kembali jahiliyah lagi. Dan memang kalau suatu daerah tidak ada agama, tidak ada kitab suci yang dibaca, tidak ada ulama, ini
daerah ini pasti ya akan menjadi daerah jahiliyah. Hukumnya hukum rimba, yang kuat yang berkuasa, yang lemah pasti menderita. Ya. Dan tidak ada orang yang bisa menggunakan akal, pikiran dan hatinya. Mereka akan terbawa oleh arus, ya, akan tergerus. Mereka akan menjadi orang-orang yang hidupnya penuh dengan hawa nafsu yang mereka turuti. Wong jahiliyah, ya. Anggone awang-awange dhewek langka aturane. Lah wong anake dhewek dipateni, jahiliyah kan ngoten. Anake dhewek dipateni gara-gara dipoyoki tanggane. Lah duwe anak wadon. Duwe anak wadon, ora bisa perang, ora bisa luru nafkah pada waktu itu. Wis gede, ngopeni gede, anggar wis gede digawa wong. Saya digawa wong dijadikan pemuas nafsu oleh suaminya saja. Wong jahiliyah kan kata semata, menganggap perempuan, menganggap wanita itu tidak ada artinya, masya Allah. Mugane kula panjenengan niku kudu nggih berterima kasih matur suwun mari Gusti Allah dadi wong Islam, ngerti agama, orang tua kita Allah beri hidayah, ya. Dan kita hidupnya ini disuruh untuk berjuang untuk agama, itu adalah kemuliaan untuk kita, ya. Di dunianya kita enak. Wanita itu kalau punya suami ngerti agama enak. Suami kalau punya istri ngerti agama enak, hidupnya tentrem. Tapi lihat di sana, suami istri yang tidak tahu agama, aduh hidupnya itu kebanyakan itu senengnya menang dewek, dewek. Ketika ada percekcokan, ya nggak mau ada yang disalahkan. Ya. Ketika disalahkan, lah kamunya saja begini. Kalau saya begini kenapa? Kamu saja begini. Enggak ada saling kasih sayang, menyayang. Apalagi kata-kata alhamdulillah ya Mas ya. Dewek walaupun laka duwite tapi ya, diparingi rezekine lancar laka utange. Alhamdulillah ya Mas, dewek anake gelem pada ngaji, pada jamaah, pada niki. Alhamdulillah ya Mas. Uripe nang barokah langgar musala masjid bisa majlis taklim. Kalau tidak ngerti agama, wah jahiliyah. Yang dituruti itu cuma nafsu belaka. Omongane wong dipikiri terus. Sirahe isine koyo nek gena mikire apa jebule mikire omongane ini ngapa sih yuk mumet boy. Aku duwe tangga kok ngomong wae ya Allah, ngomongan kok dipikiri ya. Dipikir. Berarti stres ya. Nah, kalau omongan orang itu harusnya jadi cermin untuk kita ya. Ya, aku bener ora ya sing ngomong napa. Oh bener ya, berarti aku kudu berubah. Angger ora bener alhamdulillah wong kae ngertine saleh aku mung semono padahal luwih akeh. Padahal lebih alhamdulillah. Sampeyan dipoyoki ganing alhamdulillah Kang. Ya alhamdulillah sampeyan kok ngertine mung semono tok padahal masyaallah. Para jamaah saya enggak ngalamin. Ini nanti hatinya tenang ya. Wa yaqulu hadza anggur didesak gimana kowe ya sampean ngaku ya. Ya iya, sampainya aku tuh ngaku pada peong, sampainya juga nang salah ya akeh ya. Wis ngaku-ngakunan bae wis ya. Gitu ya.
Sebab tidak ada orang itu bersih, enggak ada. Kalau misalnya ada orang ya, diomongi, ya kita harus tahu diri ya. Seaslinya kita itu hidup itu penuh dengan kekurangan. Hanya saja Allah itu menutupi kita ya. Lamun Allah mboten nutupi kula sampean sedaya, langkah sing pantes jagong nang masjid niki mboten wonten sing pantes. Kula sampean kabeh kowe langkah sing pantes jagong tok nang masjid ki mboten pantes. Kalau aibnya itu Allah buka semua, wah ora pantes. Jebule kowe lagi pernah kaya gitu. Tapi Allah tutup. Allah tutup. Allah beri kita pakaian bagus, beri kita keluarga yang sae, beri kita teman-teman yang membantu. Allah namai kita dengan nama yang bagus. Kula panjenengan sedaya senenge mangan, bahasa haluse kuwi senenge mbadhok. Allah tutupi dengan apa? Dengan perintah puasa, dengan panggilan yang sangat indah. Panggilannya napa? Maksudnya kan kita kan senang makan, makannya itu aslinya lebih daripada kebo. Ya. Nek kebo mangane napa? Cuma suket. Nek menungsa mangane apa? Wah, pirang-pirang ya. Luwih dari kebo. Tapi ketika Allah memerintah kita untuk puasa, panggilannya apa? Wong sing luwih rakus daripada kebo, panggilannya seperti itu kan enggak? Ya. Manggilnya itu dengan apa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyiyam. Yang ditampakkan itu kelebihan kebaikan kita daripada kebo itu apa? Kita itu bisa punya iman, kebo mboten wonten. Allah manggilnya itu imannya, ya ayyuhalladzina amanu. Berarti Allah menutupi kita. Tidak, kalau ditampakkan sisi jeleknya, ya pantas-pantas bae. Ya. Ada kitab sijine kan ya, wahai domba-domba tersesat ya. Ya pantas Gusti Allah ngomong domba-domba ya pantas. Tapi mari umat Kanjeng Nabi mboten. Allah orang mboten manggil dengan wahai wedhus-wedhus gembel mboten ya. Manggilnya dengan panggilan indah, ya ayyuhalladzina amanu. Dan marilah kita menjawab panggilan Allah ini, labbaik Allahumma labbaik. Ya. Sendika dawuh Gusti ya. Alhamdulillah panjenengan manggil kami dengan panggilan yang sangat baik. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan kalian puasa sebagaimana orang dulu juga diwajibkan puasa. Allah menutupi kita semua. Orang munafik itu menyangka bahwa daerah Madinah nanti akan dikuasai oleh orang musyrik, kembali hukum jahiliyah berlaku. Ila nahwi dzalik dan seterusnya. Ila nahwi dzalik dan seterusnya. Mereka menyangkanya min zununin la hasralaha, yaitu persangkaan-persangkaan yang tiada batasnya. Tajulu fi qulubil mu'minin wal munafiq, yang persangkaan itu berputar-putar di hatinya orang mukmin dan hatinya orang munafik. Nek wong mukmin niku sangkane niku sae-sae, oh masyaallah. Mugane kula panjenengan dikongkon batir karo wong mukmin. Sebab wong mukmin niku nyangkane sae-sae. Kalau orang itu punya temen nyangkane sae, kula sampean sedaya niki akan dapat manfaat lan barokah ya. Kita akan dapat manfaat dan barokah. Niku wonten riwayat wonten tiyang niku sedo mati, ana wong mati. Tanggane pada ngomongke dudu wong apik, wong geblek. Tapi ketika sahabat Abu Bakar niku mriku, sahabat Abu Bakar niku ngomongnya duwe persangka, ini orang itu orang baik ya.
tiyang sae. Ya karena sahabat Abu Bakar niki gadah ati sing serba husnudzon. Dia menyangka niki tiyang sae. Ya. Wong bagus. Ya. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengampuni mayit itu gara-gara persangkaannya sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sebab sahabat Abu Bakar siji niku ngalahna wong 1000. Jadi Kanjeng Nabi angger atine Abu Bakar ditimbang niku bisa ngalahna wong 1000 wong soleh liyane. Walaupun tangganya itu ngomongnya ini orang nggak bener, tapi gara-gara beliau sahabat Abu Bakar niki kenal tiang niku lajeng dia bersangkaan baik, akhirnya tiang niki diestoaken persangkane Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kangge tiang niku. Niki barokah kados ngoten. Mulane jare Imam Asy-Sya'rani niku ngendikan ngoten. Angger panjenengan duwe keluarga sedo, tundang wong-wong sing duwe ati ya. Wong sing ngerti agama tapi duwe ati, sing senenge husnudzon maring hamba-hambane Allah Subhanahu wa taala, sing senenge mengharapkan kebaikan untuk mereka. Aja ngundange wong sing senenge suudzon. Karena ana wong sing seneng suudzon kan wonten nggih. Orang ngerti agama, ngerti agama tapi seneng suudzon juga bahaya nih. Harus seneng suudzon, lah model kayak kita kayongin nerakan di situ. Aduh ya. Dipanggil orang-orang yang arbabul qulub niku dipanggil. Sebab apa? Tabarukan dengan husnudzon mereka. Jadi Kanjeng Nabi niku angger wonten tiyang sedo niku kan ya. Wala taqulu illa khaira. Ayo pada ngucapakne sing saya nggih. Fa innal malaikata tu'minuna ala ma taqulun. Sebab malaikat iku akan mengamini apa yang kalian ucapkan. Sampean misalnya ngomong muga-muga ya mayite dosane diampura, malaikate ngamini. Tapi harus ngomong wonge durung tobat kawis mati dhisit, wonge mau tembe nyolong, pelem lagi bengi, aduh. Sampun diucapna niku ketika di keluarga para mayit niki. Lah niki wa tadzunnuna billahi dzunna. Orang mukmin persangkaannya itu baik. Pripun niki pasar Batang, kayonge sae napa? Insyaallah sae. Pengajian saben dinana, ya. Ana pondoke wonten niki niku nggih tiyang sing kudune kula panjenengan niku batiri cedheke kados ngoten. Tapi angger tiyang sing lah kayonge mbuh koyo rusak ke bakale aduh nggih niku mboten usah dicedheke. Alhamdulillah. Ana wong tukaran misalnya tukaran siji karo sijine ya. Misalnya guru ngaji pada bae guru ngaji. Orang tukaran sijine gawe majelis dewek. Nah, wong sing husnudzon niku alhamdulillah. Sing maune siji majelise dadi pirang-pirang berarti anak hikmah. Wong husnudzon niku kados ngoten. Nah, wong sing suudzon kan boten. Niku mangke dibentur-benturno. Oh, ki karo ki anu wis ya. Sifate wong munafik niku senenge kados ngoten. Dzone niki mboten sah. Nek wong mukmin mboten nggih. Dzone kudu sing sah. Dideleng niku kesaenane. Oh, alhamdulillah. Bisane para dzurriyyah yaiku cucu-cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa njog Indonesia. Kula panjenengan kan wong Indonesia kan punya kemuliaannya apa? Sing Islam na wong Indonesia niku dzurriyyah putu-putune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung niku nggih. Mugane nggih pengajian-pengajian nang napa nggih nang Indonesia niku kathahe niku nggih sing barokah niku nggih dari anak keturunan dari para dai-dai wong Indonesia kemudian sing dados cucu-cucune Rasul niki nggih.
Lamun misalnya Irak bangsane niku sing Islamna niku para sahabat, Suriah sing Islamna sahabat. Nah Indonesia sing Islamna niku para dzurriyah. Niku karena apa? Niku ya karena kemian ada napa nggih? Wonten ya, peperangan, wonten gesekan secara politik teng mriku. Akhirnya mereka menyebar. Lah nyebare niki dadi agama Islam niku bisa anjlok pasar batang. Ngoten nggih. Dadi ada napa nggih? Sisi positifnya kados. Nek mboten niku mangke dadi kaya wong Syiah ya. Sing nganggep pertempuran ya antara sahabat Ali sahabat Muawiyah kuwi dadi napa? Dadi suatu sing harus kita itu mendendam salah satu sahabat niki. Mboten nek tiyang sing sae wong mukmin Ahlus Sunnah niku mboten mempermasalahkan. Kita tidak mempermasalahkan sesuatu itu. Itu urusane Gusti Allah, hikmahe kathah. Tukarane wong alim niki ndadekno hikmah, tukarane wong sae niki dadi hikmah, dadi berkah. Sejen karo tukarane kula sampean. Dadi apa? Wah, dadi ganjaran ilang kabeh. Tukarane wong alim niku dados berkah. Dadi hikmah, akeh berkah akeh hikmah. Agama tambah menyebar, alhamdulillah. Dzonnya orang mukmin niku sae nggih. Nek dzone wong munafik niku mboten sae. Min dzununin la hasraha ala qadri ma yakunul qalbu amiran bil ikhlas. Sesuai kadar hati itu dipenuhi dengan ikhlas apa tidak ya. Maktuban lahu sa'adah, hati itu tercatat sebagai orang yang bahagia. Au mutasyakkikan, atau hati itu ragu fi i'tiqadi, di dalam i'tiqadnya. Laisat lahu azimatun shadiqah, hati ini tidak mempunyai keteguhan yang benar-benar. Ora ono mantepe lako azimai ya, tidak ada tekad yang bulet, iman sing mantep, yakin sing netep. Niku bedane wong atine wong mukmin karo atine wong munafik. Lah monggo kula panjenengan sedaya nggih, puasa Ramadan niki kula panjenengan sedaya niku nggih istilahnya menjadikan hati kita sebagai magnet nggih napa? Nggih perkara sing sae-sae. Nek panjenengan dzone sae, insyaallah perkara sae sing teka. Hati-hati menawi dzone niku mboten sae, persangkaan kita kepada Allah mboten sae. Maring Rasul ora sae, maring ulama mboten sae, maring santri-santri mboten sae. Nauzubillah. Niki bisa baliknya maring sinten? Awake dhewe. Oh pengasane urip susah gara-gara wong kae, gara-gara disamplong wong kae, gara-gara disepatani wong. Padahal sing nyamplong awake dhewe. Dhewek niki duwe persangkaan mboten sae, akhire balike maring awake dhewe. Ketika wong niku punya pikiran positif, maka itu akan menjadi magnet. Sesuatu positif itu akan ngrubuti maring kula sampean sedaya. Bismillah. Mangkane nggih tiyang niku kengkene selalu maca bismillah dengan asma Allah, bismillah dengan asma Allah, bismillah dengan asma Allah. Ben napa yang kita kerjakan, yang kita tinggalkan, yang kita pikirkan, yang kita niatkan niku ben dadi berkah kabeh. Bismillah. Nyambut gawe anggar diniate bismillah, tawakkaltu ala Allah, dadi berkah insyaallah. Dipangan nggo ibadah ki yang nggo ngaji ya mangkat. Tapi anggar mboten wonten bismillah kaligane dipangan mules, ning ndas mumet, nang awak merengkel, terutama anggar kongkon ibadah.
wis dikongkone sungkan cangkeme tok sing mrutuk. Dene ora traweh wae. Lho kaya sel. Tapi anggar sing berkah niku kan mboten. Yo traweh, yo ya Allah, kapan maning? Ora bisa dipastikan dhewek bisa menangi Ramadan maning mboten saged. Wong kancane aku be akeh sing wis pada telap. Telap sih apa kayak layangan ya. Pada telap ya. Alhamdulillah aku masih sehat Ramadan iki. Misalnya anak penyakit, jangan dijadikan alasan untuk kita kendor, malah jadi penyakit, napa penyemangat. Ya Allah, aku boyoke daning saiki wis kaya kiye. Ya. Daning wis murai lar. Ki jangan-jangan kok Ramadan. Lah mumpung saiki masih bisa, ayo ya. Gas, digas ngoten nggih. Mumpung masih sehat. Daning aku wis kaya iki, gemiyen aku untune bisa ngletak permen. Saniki ngletak roti be kaya ya Allah, kaya tanda-tanda iki ya. Aku kudu cepet gagian apa? Marek mari ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pan luru apa? Semangan wis ora enak. Mangan sate malah ngresula. Duh, lawuh ka sate. Dene ya, mangan sate ngresula. Untune ora kuat. Gumiyen ya. Ora duwe duit wis bagjane utang. Ben bisa mangan sate. Angger korban ora li daging sate ngamuk-ngamuk. Panitiane picek ya. Umoe pinggir masjid musala bisa kliwatan. Barang saiki mboten disodori gratis mawon kadang. Duh, lauk kasate. Pengine apa? Pengine tetahu karo kaya apa ya? Pedoyo. Sing empuk-empuk ya. Ora jamaah saya enggak kalah. Wa ala qadri nggih summa dzakara, kemudian Allah Subhanahu wa taala menuturkan anna hadhihi syada'id mahasad al mukmin, bahwa sesungguhnya kesusahan-kesusahan ini mahasad itu membersihkan, mensucikan, mengklining al mukminina, orang-orang mukmin, orang mukmin ya. Wa azharat al munafikin, dan menampakkan orang-orang munafik. Wong munafik jadi katon, menjadi tampak. Oh, kayak wong munafik sing ngomongnya ora bener. Nek wong mukmin kan good speaking, ucapannya itu bener. Jenengan angger lagi mriyang niku aja kakean resula, penyakitnya tambah. Riben wae. Aduh, koyok. Aduh. Sirah, aduh, penyakitnya betah. Oh, aku disebut-sebut berarti mesti eksis ya, mesti eksis. Tapi angger ucapannya, riben wa keadaannya, alhamdulillah saya. Jare boyoke lah kita biasa. Setelat maning nang ilang ya. Paling waktu-waktu tok, ben kelingan dean ya. Mangke penyakitnya gagian sumingkir, ganti nopo ya, ganti sing sehat. Sel-sel itu akan membentuk, sel baiknya itu akan terbentuk ketika kula panjenengan itu omongane sae, pikirane sae, insyaallah ya. Ucapan baik, qaulun ma'ruf, ucapan baik. Bahkan sedekah kowe kalah karo ucapan baik. Lamun sedekah niki disertai ucapan ora baik, kalah karo ucapan sing baik walaupun lafaz sedekah. Sedekah kan bisa ngilang nabaya, belai. Tapi angger wong walaupun ora sedekah ucapane baik niki luwih apik daripada sedekah tapi ucapane durung sae. Konten list misalnya nggih.
Monggo sing badhe ngelis untuk buka bersama para santri, para duafa, para kaum muslimin. Jenengan misalnya ya komentar. Alhamdulillah akeh sing nyumbang, muga-muga tak doakna paring rezeki pada lancar. Jenengan orang nyumbang tapi ndonga kaya gue pada baik, malah kadang ganjarane luwih akeh daripada wong sing ngetokna duit tapi karo lah maning-maning ngelise kaya barongan. Ucapan saya doa ya niki kadang luwih apik daripada misalnya walaupun metu apa maning wis ngomongi orang ngene aduh kata wong ayong kangelan ya ngene ta langka ya mudah-mudahan lah mboten wonten ini wong saya setuju ya Allahumma hunalika batuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Hunalika di sana ay hina dzakal, ketika itu ikhtabarallahu, Allah menguji al-mu'minina, orang-orang mukmin. Allah uji orang mukmin di situ. Keh wayahe wong mukmin diuji. Ibarat emas niku diuji. Keh emas murni apa emas dalban? Emas napa? Dalban. Dalban apa dalban? Emas palsu. Diuji ini nganggene napa? Nganggene dibakar. Coba dibakar. Kalau dibakar itu tidak mengeluarkan asap ya ini berarti emas murni. Nek dalban dibakar niku mase sing ilang kari karate, kari wesine. Nek emas murni ketika dibakar jus sing ilang niku ya karatnya yang hilang. Sawise niku langkah asepe maning berarti iki pancen bener-bener murni. Yang hilang itu adalah sifat tidak baiknya. Ya kaya wong puasa niki nggih, angger wong mukmin dikongkon puasa, sing ilang niku sifat buruke. Sifat apike niku tambah niku marak katon sifat apike nggih. Dadi wong sing tambah sabar, dadi wong sing tambah seneng ibadah, dadi wong sing loman, dadi wong sing ucapane sae, pikirane sae ya. Senang pengawasan, alhamdulillah akeh mujine, akeh sabare. Niki wong mukmin. Tapi angger wong munafik dikongkon puasa, sing metu apane? Ya, angger ora wulan puasa ora katon setane, barang wulan puasa katon setane. Si katone nang endi? Ya ana sikil lah kandhase sih ya. Berarti kan dadi setan ya. Lho kae dadi jebule setane kaya. Ana sikile lah kandhase. Para jamaah saya yang kangge ya. Wa mahasahu mahashaddat tamhis fa dhaharul mukhlis minal munafiq. Maka tampaklah orang yang ikhlas dari orang munafik. Wong ikhlas katon tampak. Wong sing munafik katon nggih. Wong mukmin misale puasa, aku puasa daning wetenge perih. Niki mboten langsung esuk ora puasa lah. Mboten, tapi obatnya apa ya? Ben puasa wetenge aja perih. Iki wong mukmin ya. Sejen karo wong sing imane mboten wonten atawa imane secuil atau apa maning wong munafik. Digane wetenge perih ya. Lah jare wong mriyang ora apa-apa ora puasa. Langsungnya lemah don. Nek mukmin mboten. Ketika ada cobaan, hadza ma wa'adana Allah. Oh, nggih cobaan sing Gusti Allah. Cobaan sing Gusti Allah. Aku pan
jalani coba. Jebule bar wis baca priben wetenge. Alhamdulillah. Jebule malah tambah mari digawa puasa. Alhamdulillah. Jebule tambah mari. Si bisane mari. Iya, pertama jam 10 wis perih. Dina kedua periye jam 12. Dina ketiga periye jam 2. Dina keempat periye jam 4. Barang wis seminggu ilang kabeh periye. Alhamdulillah. Dzon ya. Persangkaan yang baik niki bisa mendatangkan sesuatu yang baik, kesehatan, keteguhan, kenyamanan, lan rezeki juga gitu. Sampai nangger dzone sae niku asline ora usah mikiri urusan rezeki ora usah. Sampeyan panjenengan kula sampeyan panjenengan saya kari yakin bae Allah Maha Kaya Maha Sugih. Apa mending jenengan misalnya gelem sedekah terus ngomong ketika sedekah nang atine masa melarata. Insyaallah niku kaligane ana bae. Kaligane wonten mawon. Kaligane wonten. Misalnya mboten wonten, ya aku pengen kaya tapi laka duwite priben. Ucapane ya. Bismillah tak doakna wong sing napa? Sedekah tak doa ya Allah. Muga-muga sing sedekah diwen rezeki. Sampean pada baik kaya sedekah. Mangke rezeki wong kaya diwen rezeki jenengan juga diwen. Sama. Ya. Aja dadi wong munafik. Metune secuil ngomongnya masyaallah. Wong sing metu secuil domong, wong sing metu akeh domong. Sing metu secuil lho sedekah ka semono. Wong sugih kok sembarang. Sing metune akeh, lho sedekah ka pamer. Meneh pamer. Serba kangelan wong munafik niki. Mungkin aja batir karo wong munafik. Aja batir karo wong sing tukang ngomong ora bener. Dadi ya wong sing seneng ngomong sing sae, sing bener-bener sing sae-sae. Ya. Aku pengen ora batir wong kaya tapi jebule aku nih sing dadi wong kaya ya dirubah ya. Aku seneng ngomong iki dirubah ya. Lah niki dirubah. Sebab Allah taala niku ngalem wong mukmin karena napa? Perkataan mereka sae, persangkaannya juga sae. Warasikhul iman, dan orang yang teguh imannya. Rasi itu wong sing menancap keimanannya. Imannya menancap. Nek menancap berarti kan mboten goyah. Ana wit pelem, kenang angin topan, bisane ora rubuh karena napa? Karena oyode mancep, ya, menancap dalam. Tapi yang mboten nancep niki kenang angin langsung padha rubuh. Langsung padha rubuh. Minal mutazalzil, dari orang yang goncang imannya. Tampak wong sing mantep karo wong sing goncang. Nek wong sing goncang ya. Jadi wong niku senenge napa? Mengeluh, terus lajeng mudah untuk napa? Tumbang di tengah jalan. Wa tarabu tiraban syadidan minal faza', dan mereka terguncang dengan guncang yang sangat minal faza'i karena takut wa kasratil aduwi, dan banyaknya musuh. Wong mukmin teng riku niku digoncange niku tapi tetep ajeg mung goncangane niki. Wa zulzilu zilzalan syadidan. Ayate niku ngendikaken wong mukmin digoncang. Ora muni wong mukmin goncang mboten. Mereka itu digoncang tetapi ya mereka itu masih tetap zulzilu zilzalan syadidan. Goncangane mboten secuil. Nek Gusti Allah ngomong ngendikaken syadidan banget niku berarti ya mboten pere-pere niku goncangane wong mukmin pada waktu niku nggih. Kalau kita pada waktu itu niku ada di posisi mereka niki kayonge ora apa ya, yang ora nyatani ya.
Ayo ngemelune wong mukmin apa wong munafik kayane ya. Sebulan ya di tanah lapang, nek awan panas, nek bengi atis. Kira-kira jaluk balik apa priben ya? Wah, langsung. Kanjeng Nabi, ya Allah, awake demam, pengen balik. Orang jangan saya yang kalah menyakan, ya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meridhoi para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang agama. Mugi kuto panjenengan sedaya dadi tiang-tiang ingkang mangke nggih kumpul karo para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika angsal berkah dunya akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.